Astagfirullahaladzim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ashabihi kiram. ثم الفاتحة إلى روح المصنف والكتاب العارف بالله تعالى سيد الشاعر الإمام أحمد بن محمد بن محمد عبد الكريم بن قطع إلى السكندري ثم إلى أرواح مشايخنا والدنا وأجدادنا وجدتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومنا أبدا في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد نوينا أن تعلم والتعليم تذكر والتذكير نفع الانتفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majlis pembacaan qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita hadir di dalam majlis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat, istiqamah beramal saleh hingga akhir hayat, dipanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disehatkan badan kita, dibersihkan hati kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan segala urusan kita, dijauhkan daripada segala musibah, ujian, cobaan dan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni kitab Tajul Arus halaman 4 atau halaman 31. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharaini amin. Wa man arada zalika fa'alaihi bi'adami zulmi li'ibadillahi fi a'radihim wa ansabihim. Falau salimu min zulmi ba'dihim ba'dan lan talaqu ilallahi walakinnahum mu'awwaquna kal midyani bisababi man yatlubuh. Yang artinya
dan siapa saja yang ingin mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik di dalam ucapan ataupun di dalam perbuatan, dia harus meninggalkan perbuatan zalim pada semua hamba Allah. Sebagaimana kita ketahui pada ta'lim yang telah lalu, kita diminta untuk bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya mudah ittiba dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dianjurkan oleh beliau supaya mendapatkan kebaikan yang sempurna, yang menyeluruh, dengan anjuran berdoa, Allahumma inni as'alukal mutaba'ati li rasulika fil aqwali wal af'al. Atau di dalam risalah amaliyah yang dibaca setiap hari Jumat atau setiap selepas salat 5 waktu. Doanya itu Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wa adah. Nah, itu doa jangan tertinggal, paling tidak setiap hari Jumat ba'da salat Jumat itu kita baca supaya kita diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala dapat mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam setiap perbuatan dan perkataan Nabi, termasuk daripada berpakaian mengikut Nabi. Nah, cuman bila kita berpakaian seperti mengikut Nabi, umpama kita mengambil ijazah bersurban, berijazah memakai jubah umpamanya, adalah ya tolong dijaga marwah kehormatan berpakaian yang demikian itu. Sebab yang kita ambil itu ittiba bin Nabi. Jangan sampai daripada kita nang berpakaian kayak Nabi, mengikut kepada Nabi, lalu menjatuhkan akan marwah kehormatan wibawa orang soleh. Sehingga orang saleh yang betul-betul berada di jalannya Nabi, pewaris para Nabi, itu kada rusak disebabkan kita nang menjaga akan marwah tadi. Nah, jadi jangan sembarangan kalau sudah biijazah, jaba surban, jarba bulang, bujurai sunnah Nabi. Cuman bila tulak ke mana-mana, keluar daripada rumah, jaga marwah tersebut. Nah, demikian pula ujar Sidin, bila sudah kita nih mengikut kepada Nabi, diberi anugerah oleh Allah, ucapan kita, perbuatan kita kayak Nabi, biar. Maka ujar Sidin, jangan dinodai, jangan dirusak lawan perbuatan zalim. Perbuatan zalim apa? Yakni kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Baik zalimnya itu fi a'radihim wa ansabihim, yakni zalim akan kehormatan mereka maupun zalim atas nasab-nasab mereka tadi. Nah, jadi jangan sudah bagus beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala, salat 5 waktunya bagus, sembahyang sunnatnya bagus, habis itu puasanya bagus, qiraatul Qur'annya bagus, zikirnya bagus, hadir majlisnya bagus, macam-macam bagus sudah. Cuman sabuting cacat, katujuh menyakiti hamba Allah, berbuat zalim, maka nang demikian itu
merusak kepada ittiba kita lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, terutama omongan kita, tutur kata kita jangan dirusak lawan perkataan-perkataan nang kada baik. Mencela, mencaci maki, mahina atau perkataan nang kotor jangan. Baik itu di dalam pergaulan kita ataupun di dalam menyampaikan ilmu agama Allah. Jangan hendak nang belenji-lenji nang kada baik, jangan. Bagus-bagus tutur kata kita. Nah, sekira orang tuh jangan sakit hati mendengar daripada ucapan kita. Sebab orang yang banyak omong, banyak bicara itu banyak menyakiti hati orang, banyak salahnya. Orang banyak sakit hati sebab omongan-omongan kita nang kada memberi manfaat, kada berfaedah. Jadi perlu kita jaga yang itu. Falau salimu min zulmi ba'dihim ba'dan lan talaqu ilallahi walakinnahum mu'awwaqun. Ujar Sidin, karena apabila manusia itu terbebas dari perbuatan zalim antara satu orang dengan yang lainnya, tentu bisa mudah langsung berangkat menuju Allah. Nah, berarti untuk usul kepada Allah itu mudah. Kada ada hambatan, kada ada halangan. Bilainya bermasalah lawan makhluk, lawan hamba Allah, mesti perjalanannya menuju kepada Allah pun akan terhambat, terhalang. Nah, jadi rugi kita lah nang banyak beribadah tenah, lalu terhalang lawan hamba Allah. Nah, rugi kita. Kal midyani bisababi mayatlubuhu, seperti orang nang banyak hutang dan ditagih oleh orang nang mahutangi. Contohnya adalah beisi hutang, kada hakon bayar, nah kamana-mana dicari orang. Nah, di dunia kada tenang, mati umpamanya, di akhirat pun dicari orang kita. Ya ada hutang atau tak ambil hak orang lain kayak itu juga. Nah, lalu kada nyaman. Wa'lam annaka law kunta mukhassasan 'indal maliki muqarraban minhu wa ja'a mayatlubuka bidaini dhiqa 'alaika walau kana qadran yasira. Ketahuilah olehmu seumpama misal nih Jasidin, kamu orang nang istimewa di hadapan raja, artinya luar biasa nih mengabdi lawan raja sudahlah. Ubudiyahnya nih lawan Tuhan nih umpama bagus benar sudah. Atau orang yang dekat dengan raja Jasidin, lalu ada orang yang menagih hutang kepadamu, maka kamu pasti merasa susah walaupun hutang tersebut hanya sedikit. Nah, sedikit aja bisi utang, cuma ditagih di hadapan raja. Di hadapan raja itu bagus nama kita, kelakuan kita, ucapan kita bagus, ditagih. Nah, biar sedikit aja supan, kalau kita supan mesti kita lain sudah ubah ketika itu tingkah laku kita. Tahalang kalau ngaranna teh. Fakaifa bika idza jita yaumal qiyamah wa mi'atu alfi insani aw aktsaru yatlubunaka bidunin mukhtalifatin min akhdhi malin wa qadhfin irdin wa ghaira dzalik. Lalu bagaimana keadaanmu bila nanti saatnya datang hari kiamat, sedangkan kamu dituntut oleh 100.000 orang atau lebih yang datang menagih hutang yang bermacam-macam.
ada yang meminta harta tanpa hak, merusak kehormatan dan lain-lain. Kalau sudah seperti itu, bagaimana keadaanmu? Nah, fa kaifa yakunu haluka? Kayak apa keadaanmu? Mesti keadaan kita muflis, bangkrut kita. Ada kalau Nabi madahi ketika datang seorang membawa amal kebaikan itu seperti gunung, artinya banyak benar berisi amal kebaikan, lalu datang orang meminta hak kepada dia itu. Nah, lalu sebab pada hari kiamat itu kada berlaku yang namanya dinar, dirham, rupiah, kada berlaku yang demikian itu pada yaumil kiamah. Maka segala daripada kebaikannya itu diberikan kepada orang nang inya zalimi tadi. Dan andai kata habis semua kebaikannya itu sudah diberikan, adapun kezalimannya itu pun belum tertunaikan, maka segala kejahatan orang yang kita zalimi itu akan ditumpahkan kepada orang yang menzalimi tadi. Hingga habislah segala kebaikannya dan ditambah segala keburukan orang yang dizalimi tadi kepada orang tersebut, lalu menjadi rugi segala amal ibadahnya tadi. Artinya selama di dunia dia bagus ittiba bin Nabi, ubudiyahnya kepada Allah, tapi ketika ia berbuat zalim kepada manusia, maka disitulah segala ubudiyahnya kepada Allah habis diambil orang yang telah inya zalimi tadi. Nah, dan bermaksud beliau di sini jangan sampai kita mendapatkan hal yang demikian itu. Ketika kita sudah bersungguh-sungguh ittiba bin Nabi, maka langkah kita nang selanjutnya itu jangan sekali-kali berbuat zalim kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Terutama tadi masalah ucapan. Jangan ketujuh menggibah, jangan ketujuh memfitnah, jangan ketujuh bapak kalahan. Nang sekira menjadikan orang sakit hati, jangan. Ingat-ingat lawan negeri akhirah. Nah, yang mana segala amal kebaikan yang sudah kita tanam jangan sampai hilang begitu sahaja. Al-musabu haqqan man mahaqathu az-zunubu wasyahawatu hatta ja'alathu kasyanil bali. Hadza huwal mankubul mu'awwaz. Hadza huwal mankubul mu'azza. Orang yang terkena musibah, Ujasiden, yang sebenarnya hakikat musibah kenalah Jasiden, yaitu orang yang dirusak oleh dosa-dosanya sendiri dan dirusak oleh kesenangan hawa nafsu. Nah, itu nangaran sebujurnya musibah itu nah. Adapun musibah nang saumpama atulah kehilangan duit atau umpamanya terjadi musibah banjir, kalau musim hujan nah, musim panas tuh kan kebakaran orang tuh musibah. Atau kalau nang banyak daripada orang awam memandang itu musibah. Tapi ujar sidin nang sebenar-benarnya musibah itu bila tagawi dosa dan mengikuti akan hawa nafsu. Nya gara-gara dosa juga gawian kita nang kada senonoh, lalu dibalakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu nampak daripada bala atau musibah nang ada nang dipandang daripada kebanyakan orang awam. Kada terjadi nang demikian itu bila kita kada mengerjakan akan maksiat dengan Allah. Allah turunkan musibah bala kepada orang yang beriman tersebut disebabkan dosa juga. Jadi hakikatnya musibah itu bila tagawi dosa, bakal pacangan inya sakit hati. Orang yang menggawi musibah itu, menggawi dosa itu, tunggu kada lewas pacang sakit hati. Nah, sakit hati itu zahir daripada musibah nang
nang ada di datangkan Tuhan. Ya. Maka bila pacang sakit hati, alamat pacang masuk neraka Allah. Bila ini tuh seharian sakit hati kada suah bahagianya, sakit hati aja. Nah, alamat bakal masuk neraka Allah. Berarti dosa hibak digawi. Tapi bila inya gembira aja, hati gembira senang. Nah, berarti banyak curahan rahmat dari Allah. Alamat inya bakal masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi hakikat nengaran sebenar musibah itu menggawi dosa dan mengikuti daripada hawa nafsu. Bila hendak sakit hati gawi dosa. Bila kada hendak sakit hati jangan menggawi dosa. Sehingga dirinya itu menjadi tempat yang rusak yang tidak ada harganya. Jadi ketika ia bermaksiat kepada Allah atau ia berbuat zalim, maka kemuliaannya tuh hilang. Akhirnya ia menjadi orang yang terhina. Itu bila kita menggenang telah nang demikian itu niscaya hati itu kada kepingin takutan kita untuk bermaksiat kepada Allah atau berbuat zalim kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Artinya betul-betul apik menjaga daripada gawian kita. Zahabat makilluhu wa syahawatuhu mala'a bihal mirhada wa arda biha zaujatahu wa ya laitaha kanat min halalin. Orang seperti inilah Jisidin orang nang terkena musibah nang perlu ditakziah. Nah itu Jisidin lah karena hakikatnya musibah tadi itu nang perlu kita takziahi. Beri maras itu namanya terlihat. Lalu karena kita maras kasihan orang tadi menggawi maksiat, menzalimi lawan hambanya Allah, lalu di dalam hati kita tuh mendoakan mudahannya dapat taufik hidayah dari Allah. Termasuk kaifiat ujar guru kita bila kita tuh dizalimi oleh orang lain. Ada kalau doa mustajab kita tuh diberi Tuhan karena kita terzalimi. Ujar Sidin gunakan doa mustajab itu Sidin jangan untuk orang tersebut mendapat azab, tapi doakan Sidin supaya dapat taufik hidayah dari Allah. Kenapa kita mendoakan supaya mereka dapat taufik hidayah dari Allah? Karena Sidin tadi orang nang demikian itu nang perlu ditakziah, nang perlu dimarasi tadi dah, nang diduka citai tadi. Lalu kita doakan dengan taufik hidayah dari Allah, mudahan inya ampih, mudahannya jadi orang yang takwa, lalu beruntung dunia dan akhirah. Karena dia sudah kehabisan makanan dan kehilangan syahwatnya. Orang yang berbuat zalim tadi tak perlu untuk memenuhi WC dan menyenangkan istrinya. Itu pun jika makanannya dari barang yang halal. Orang yang zalim tadi itu sudah tak makan yang haram umpamanya. Gawinya mikir makanan minuman aja, berbuat zalim melawan orang. Artinya banyak sudah kekurangan yang diberikan oleh Allah disebabkan kezalimannya kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita maras lawan mereka itu. Fa awwalul maqamati at-taubah wa la yuqbalu ma ba'daha illa biha. Ketahuilah permulaan makam-makam itu adalah taubat dan makam setelahnya itu tidak akan diterima kecuali dengan taubat. Nah, ya bab kita ini bab taubat kalau. Nah, jadi apabila kita sudah mengetahui nang demikian itu, maka segera kita itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat dilajui.
Bila lawan Allah Ta'ala, segera kita minta ampun, menyesal, berjanji kada maulangi dan ampih menggawi maksiat itu. Bila kita lawan hambanya Allah zalim, segera minta halal, minta redha kepada mereka yang sudah kita ambil hak mereka itu. Jangan sampai tabawa mati. Jangan sampai berjumpa di akhirat dan nya menuntut kepada kita. Waspada nang demikian itu. Sebab ujar sidin tidak diterima akan makam-makam segalanya nang lain itu kecuali masuk kita terlebih dahulu akan makam taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat kepada Allah, minta ampun, minta halal, minta redha kepada hamba Allah. Nah, bila sudah tuntung di situ, lalu kawa masuk kita kepada makam-makam yang lainnya tadi. Misalul abdi iza fa'ala al-ma'siyata kal qidri al-jadidi yuqadu tahtahan naru sa'atan fataswaddu. Perumpamaan orang nang maksiat itu ujasidin seperti periuk atau kuali atau panci gitu leh, yang masih baru dan di bawahnya tuh dinyalakan api. Sebentar saja kuali tersebut akan jadi hitam ujasidin. No karingging panci ditanggar di perapian kada lewas maka hanyar kawan deh, maka kada lewas menjadi hitam ujasidin. Fa in badarta ila ghaslihan ghasalat min dzalika sawadi. Sebentar saja kuali tersebut akan jadi hitam. Apabila kamu segera mencucinya, maka kuali akan bersih kembali. Oh jasidin. Wa in taraktaha wa tabakhta fiha maratan ba'da maratan sabatas sawadu fiha hatta takassara wa la yufidu ghasluha syai'an. Akan tetapi bila kau biarkan dan kau gunakan memasak berkali-kali, maka hitamnya akan semakin menempel dan semakin sulit dibersihkan dan akan pecah dan tidak akan berguna bila kau cuci. Ujasidin tadi. Contoh tadi itulah nang panci nang renjing tadi itu nah, nang ditanggar di perapian sampai hitam dibiarkan aja kada dibasuh-basuh lawas bertambah hitam. Perumpamaan apa nih toh? Ujasidin fattaubatu hiyallati taghsilu sawadal qalbi fatabruzul a'malu wa 'alaiha raihatul qabul. Fatlub minallahi ta'ala taubata daiman fa in zafirta biha faqad taba waqtuka li'annaha mauhibatun minallahi ta'ala yada'uha haitsu sya'a min ibadih. Maka dari itu jasidin taubat merupakan perkara yang bisa membersihkan hitamnya hati. Jadi orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala lalu inya kada mau bertafakur, kada hasil muhasabah. Bila kada hasil muhasabah, lalu inya kada tahu mana gawiannya nang baik, mana gawiannya nang kada baik. Sehingga gawian nang kada baik terus menerus inya gawi, tiada inya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang demikian itu akan menjadikan hatinya itu bertambah gelap. Semakin gelap hatinya, maka lama-kelamaan hati itu akan menjadi mati. Sebagaimana beliau memperumpamakan nang kaya kuali tadi nang menjadi hitam lama-kelamaan akhirnya hancur, pecah juga. Kada berfungsi lagi.
Hati tadi kada berfungsi lagi, kada kawa lagi menerima akan kebaikan. Maka ujar sidin taubat merupakan perkara yang membersihkan akan hitamnya hati tadi. Nah, apabila hati sudah bersih jasidin, lalu akan muncul macam-macam amal baik yang bau wanginya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, bila hakon bertaubat, lalu inya tu kena terpancing hati itu kena hendak menggawi amal kebaikan yang lain. Terus inya menjaga taubatnya di hadapan Allah, maka terus bertambah. Setiap hari itu bertambah inya amal kebaikan. Hari ini melakukan amal kebaikan, esok hari lebih baik daripada hari ini. Orang bontong kalau dah daripada akan Nabi. Sebaliknya hari ini tidak hari esok lebih atau sama dengan hari ini, artinya orang merugi. Atau umpamanya hari esok ada baik berbanding daripada hari ini. Apa yang menyebabkan yang demikian itu? Sebab makam taubat belum tagawi. Lalu hari ini lawan hari esok sama aja, atau hari esok lebih kada baik lagi daripada hari ini. Tapi bagi orang yang masuk kepada makam taubatnya Allah, hari esok bertambah baik, hari esok bertambah baik, bertambah baik, terus bertambah baik hingga daripada akhir hayatnya. Makam demi makam inya dapati terus bertambah inya daripada kebersihan hatinya, kesucian hatinya, dan berbagai macam ibadah itu ringan inya mengamalkan karena taubatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala makbul, diterima oleh Allah. Lawan makhluk kada, lawan hamba Allah kada tahalang, lawan Allah taala pun dapat ampunan. Inilah permulaan jalan bagi orang nang hendak sampai ke hadratnya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin ini saja dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayah untuk senantiasa bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, dan menjadikan kita hambanya yang bertakwa, beruntung selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan di penghujung akhir hayat kita dalam keadaan husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Akhirul kalam, ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billah.